tơčĕ kơmơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi sĭ mlĕ hăng tơlơi đĭ pơyar kơ lŏn čar Việt Nam. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai ta tui duah tui lăng hăng tơlơi sĭ mlĕ hăng tơlơi đĭ pơyar kơ ƀôn sang kơ ñu pô. Hiư̆m pă ră anai. Yua anŭn tơlơi anai pĭ păng, ñu iâu anŭn kinh tế và nông nghiệp anai, hăng anai tơlơi tleh lan. Yua anŭn ană ƀôn sang hă anai, ană čar kơmar ta hă ñit ñu hă anai lĕ ñu iâu ƀôn sang ta, vùng sâu vùng xa yơh. Tơlơi ngă hmua pơdai, ñu kăng ngai, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ñu trŭn tơ čai yơh. Yua hơget lĕ, pĭ păng bruă ñu kơtưn, mă bruă công ty yơh, mơ̆ prăk. Samơ̆ mơ̆ng anŭn yơh mơ̆, ñu mă bruă công ty anŭn lĕ, ñu đĭ pơyar hmâo tơlơi. Ñu hmâo mơ̆ lu tơlơi kơƀah mơ̆ng tơlơi kinh tế ñu dong, mơ̆ng tơlơi sĭ anŭn, dram gơnam, ti kơtor, hăng tơlơi kơphê, tiu, lum tah. Anŭn tui ñit ñu hă anai kah vùng sông Cửu Long, leh dong wơ̆t pơ anih Tây Nguyên. Hmâo tơlơi xuất khẩu ñu iâu gạo anŭn đưng ñit năm 2019. Samơ̆ truh năm 2020, 2021, 2022 anai lĕ, ñu tŭt pĭ păng ƀu hmâo đĭ pơyar tah. Yua hơget lĕ, yua dah mơ̆ng tơlơi anai lĕ, pĭ păng bruă hăng tơlơi ñu kơtưn, ñu nao mă bruă kơ công ty yơh. Bơ kơ công ty kơ čar arăng mă bruă leh dong đa ngă grê, đa ngă xi-măng, đa toh pin, đa lu djăp bruă yơh. Công ty anŭn lĕ, ƀu djơ̆ ñu iâu công ty Việt Nam ôh, công ty mơ̆ng čar arăng sel luč. Bơ ană mơnuih ƀôn sang, Yuan pia nông dân anŭn. Lui hĭ phưi hĭ pih hĭ kơ bruă. Pla kơtor đa, pla pơdai đa, pla tak đa lu bruă kơnơ̆ng dơ̆ng. Ƀu kiăng quan tâm kơ bruă hmua pơdai anŭn tah. Bơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang. Ta mă bruă công ty. Công ty anŭn prăk ñu či ih djơ̆ mă prăk trong nước Việt Nam. Mơ̆, ñu mă prăk čar mơkŏn. Mă prăk mơ̆ng čar mơtô ñu công ty Trung Quốc. Ñu mă prăk Trung Quốc ñu tuh pơ Việt Nam. Tuh anŭn công nhân Việt Nam. Bơ ñu tuh công nhân Việt Nam anŭn lĕ, tui ta ƀuh. Bơ công nhân anŭn pơdai. Kăn djăp mơ̆ tiêu thụ čar arăng kăn djăp. Ƀuh ih tiêu thụ čar arăng lĕ. Ñu ƀu djăp, lĕ nua ñu trŭn yơh. Mơtô ñu ih kiăng xuất khẩu pơdai, kơ mơtô, mĕt wa, ƀôn sang. Ih juăt xuất khẩu lĕ, lăm sa thŭn lĕ ih xuất khẩu mơtô ñu anŭn 5.000 tấn. Kơ mơtô ñu. Samơ̆ pluh thŭn tơdơi tơ̆ng ƀu truh 5.000 tấn, dŏ 3.000 tấn. Jing tơlơi anŭn ih khŏm bồi thường kơ thương mại anai yơh. Yua ih hợp đồng hăng arăng lĕ 5.000 tấn, hợp đồng hăng arăng. Samơ̆ djơ̆ thŭn anai ih anŭn, ih pia anŭn či 3.000 tấn, mơ̆ng anŭn ih bồi thường. Leh dong gơnam ih, ñu ƀu hmâo đĭ jak tah. Mơ̆ng anŭn lĕ kơphê, leh dong tiu, pơdai, kơtor, ñu tŭt pĭ păng. Bơ mơ̆ng ñu nao ñu tŭt hiư̆m pă, kế hoạch hạch toán ƀing kơnuk kơna, ƀing čơdŏ pơ anăp hiư̆m pă. Ñu xoay quanh ñu pơƀut. Hăng tơlơi pơmĭn tơ ñu hiư̆m pă ñu ngă. Ñu mă tơlơi anai yơh, ƀôdah ñu pơtrŭn nua kơ ană ƀôn sang. Anŭn pơ mơtô ană ƀôn sang ñu sĭ pơdai, lăm sa kĭ 5.000. Giá thị trường ñu djơ̆ chính thức tăm yơh anŭn. Samơ̆ pĭ păng ñu lăng ñu tŭt giá pơ anăp tơ ƀu dưi tah anŭn ƀôdah ñu pơtrŭn giá ană ƀôn sang ta tơm dŏ hĭ 2.000, 3.000. Mơ̆ng anŭn kơnơ̆ng pơdai yơh, hăng kơtor yơh, dram gơnam pơblang pơplôm đa yơh, trŭn nua pĭ, tơ hmâo đĭ tơ̆ng tah. Bơ phân, phân thâo trŭn mơ̆, phân thâo trŭn phân. Yua hơget, phân hăng tháng hăng đa lĕ hăng năm ih nao mă yơh khŏm nua nŏng yơh. Phân thâo trŭn phân, ia drao thâo trŭn. Bơ anŭn ñu chênh lệch hă anai lĕ yua hơget suy thoái ñu ƀă, suy thoái ñu lĕ brơi čar arăng mŭt công ty anih lŏn čar tơpơngư. Mơnuih lŏn čar Việt Nam anai hă anai lu mơnuih pơkŏn tơ̆ng. Ñu ƀu dưi cạnh tranh hăng arăng ôh. Tui hăng ñu hợp đồng mơtô ñu Malai, ƀôdah hợp đồng Trung Quốc, ƀôdah hợp đồng Thái Lan, ƀôdah hợp đồng Campuchia. Lăm sa một vụ ñu chuyển là 1.000 tấn. Samơ̆ truh vụ thu hoạch là ƀu truh 1.000 tấn ôh. 900 đôč mơtô ñu. Ƀôdah 500 đôč mơtô. Mơ̆ng anŭn anai, arăng đóng thuế kơ ñu cao hloh. Tơdah ñu hmâo tlưn hloh kơ anŭn lĕ jing nua pơdai kơ ană ƀôn sang ta ñu đĭ pia arăng. Lu hloh tơ̆ng. Samơ̆ ñu pia anŭn ñu iâu anŭn, ñu nhập khẩu lĕ ƀu djăp ôh. Tŭ nua arăng pơkă kơ ñu, mơ̆ng anŭn ƀu kơnuk dram gơnam ñu tŭ yơh. Mơ̆ng anŭn arăng yam yă ñu. Mơ̆ng anŭn ñu pơjing hrŭt kơ plơi ană ƀôn sang ta jing. Anŭn ñu lĕ lăm lơ 5, blan 6, thŭn 2022 anai lĕ hmâo ñu iâu anih thành phố Hồ Chí Minh. Thủ tướng Chính phủ ñu lĕ Phạm Minh Chính dự phiên tòa họp thảo luận về kinh tế tại Việt Nam. Đây là lần thứ 4 với các chủ trương xây dựng con buôn với nhà nước. Thành lập nhà đầu tư quy mô kinh doanh với người dân. Tơlơi anai mă ƀing ta ƀuh ta thâo laih. Chính phủ hăng tơlơi ană ƀôn sang ñu ƀing ñu yua anŭn ƀing kơnuk kơna. Yua blơi kơ ană ƀôn sang. Ñu kết nối hăng ñu, dŏ ñu sĭ, ñu blơi lăm sơkĭ, dŏ ñu 7.000. Mơ̆ng ñu sĭ pă anih chính phủ. Pơ hiư̆m pă, pơ ñu blơi ană plơi pla hiư̆m pă, ñu tĭng ia sang ñu anai, jơlan ñu anai, tui hlă tah ñu blơi hĭ dŏ hĭ 2.500. Mơ̆ng anŭn ñu ƀơ̆ng gấp đôi lăm sơkĭ. Laih dơ̆ng hơnai dŏ ană plơi pla ta hơnai suy thoái mơ̆ng tơlơi pơmĭn hơnai rŭng răng ai tăm yơh phŭn đĭ. Pơ ih sĭ rơmô ih kăn đĭ, sĭ apui kăn đĭ lăm ƀu yơh. Kơnơ̆ng phŭn ñu, ñu ih drao ñu đĭ. Laih pơdê, brơi ih, ih pia năp ñu laih sa săk mơ̆ tui ih sĭ, mơ̆ tui ñu săk 500, 200 dih, sa săk. Ih brơi mơ̆ng anai hrơi anai mơ̆n. Ih nao blơi kơ lĕ pơdê anŭn tơ̆ng mơ̆n, ñu sĭ 500, 300 ñu lĕ brơi, ƀu yơh. Nĕč ñu kơ ƀôn ta anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruă ruê ƀuh lu lu mơta hăng tơlơi mă mơ̆ng tơlơi kinh tế anai. Anŭn anai tơlơi sĭ mơnia hăng tơlơi hơdip abih bang. Ñu yơh mơ̆ng tơlơi đĭ čar sel luč. Ñu kơčăp mơ̆n anŭn anai mơ̆ng anai pơnăp kơ đảng sản anai lĕ. Ñu huĭ ñĕt ñu hơnai kơt ñu huĭ. Suy thoái kinh tế anai ñu huĭ. Yua anŭn lu arăng lĕ ƀơi la anai, yua hơget Việt Nam ñu ƀu kŭt ôh tơbiă đuaĭ mơ̆ng Trung Quốc. Tơdah ñu tơbiă đuaĭ mơ̆ng Trung Quốc ñu hmâo tơlơi hơdip tơjing. Ñu kiăng nao hăng Mi, ñu Mi lĕ ñu ƀu dưi cạnh tranh ôh. Hăng tơlơi hàng hóa. Ƀu yơh. Ƀuh ñu phải nao Trung Quốc kah, Trung Quốc ñu hmâo, ñu lĕ, ta lĕ anŭn hmâo kơsai ñu laih jing, hmâo jơlan ñu laih. Dah lu dah ƀiă, ñu hmâo jơlan ñu laih. Anŭn yơh. Ñu chịu ñu djai hrŏm hơdip hrŏm Trung Quốc yơh. Lĕ kiăng ñu tơbiă đuaĭ Trung Quốc ñu ƀu dưi tơbiă. Yua ñu thâo tơlơi kinh tế ñu anai lah hlâo tơlơi ñu chiến lược yơh. Yua hơnai ƀuh pih dram gơnam lu čar pơkŏn lah hơnai. Ñĕt ñu hơnai lah Trung Quốc yơh lu đầu tư ñu iâu anŭn công ty pơ anih lŏn čar Việt Nam. Kiăng đơ mơ̆n tlôn dơ̆ng Ấn Độ. Kiăng đơ tlâo tlâo dơ̆ng ñu iâu Hàn Quốc. Tui anŭn yơh. Xây dựng công ty. Công ty ñu pia ih ƀuh mơ̆ công ty, tê công ty chất thải thôi. Yua lŏn čar arăng tih lĕ arăng dŏ ƀu dưi dŏ, čar arăng lĕ ngă tơlơi đa anai ñĕt ñu lŏn vô pin. Pin ih thâo lăm ƀing rơdêh anai, ƀing kui anai tih anai. Ñu brơi công ty anai mă bruă đa ñu iâu anŭn hmâo chất phen. Hại, tơlơi ruă djai mơnuih. Laih ñu brơi tăm tŭm hàng nghìn hàng tấn tăm yơh, lăm sa hrơi ñu chuyển nao. Hàng nghìn tấn, brơi kơ công nhân mă bruă tŏh pin yơh, tŏh pin. Tŭm anŭn chất thải pin weh, chất thải ăt sa ƀơi anŭn mơ̆n. Yua čar arăng kơt arăng ƀu yua kơ čơ kơ tơlơi anŭn, công ty anŭn pin lĕ. Črê tơlơi ƀing akui anŭn. Yua anŭn hơnai ƀuh ană ƀôn sang ta tŭm mơnuih kơ ñu iâu anih mơnuih kơ Lâm Đồng. Lu anih anŭn ƀing tơlơi đa hmâo pơkăn ƀu truh tơkeng đa djai mơ̆ng hlung. Laih dơ̆ng đa hăng tơlơi ƀu hiam tơčan ôh, đa mơñum ia ta hmâo tơlơi ruă djai mơ̆n, ung thư đa, ung thư gan, ung thư kơ phổi, lu kăk djăp tơlơi ruă. Yua anŭn nĕč kơ arăng krah triă kơ Trung Quốc ñu ngă nĕč hơnai lĕ xây dựng lu anih công ty. Samơ̆ đơi kơnuk kơna cộng sản ñu tham lam kơ tơlơi prăk, ñu hŏk mơak tăm ñu ƀuh arăng rê, ñu tŭ jum ƀuh rê. Ñu rê čar ƀơi, rê čar ƀơi, iâu mơ̆ yơh. Samơ̆ ñu thâo ƀuh kơ tương lai kơ ană ƀiă ñu. Pơdê kơ tar ñu suy thoái, ñu xuất khẩu čar arăng. Ñu ƀu thâo lăng ôh tương lai, ñu lăng hiện tại đôč yơh. Đối với kơ đảng cộng sản Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa. Mơi kiăng trăng đĭ hăng tơlơi kơ bruă ƀing tơpul. Ƀing mă bruă hăng tơlơi hơdip sĭ mơnia kơ lŏn čar cộng sản Việt Nam. Anŭn ñu lĕ xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ là quan điểm sáng suốt và phát toàn dân những người đã tham gia kinh tế thương mại tự do. Samơ̆ tơlơi anai tơlơi pơhiăp ñu xây dựng thưr kơ ană ƀôn sang ñu lĕ kiăng tự chủ anai, kiăng hmâo pran jua tơlơi ngă hơbĭt samơ̆ djơ̆ mơ̆ tui kơ ñu pơhiăp anai. Ƀu hmâo pô hlơi tự chủ. Lu biă ih ƀu hmâo pô tơdah hơdip lŏn čar Việt Nam anai, đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, Đảng Cộng sản ƀu hmâo tự chủ. Ih ngă ha čô ih tơm lĕ. Ñu lĕ lĕ gơnam ñu, tui hloi ñu. Ih ƀuh. Mơ̆ng ñu nao blơi gơnam ih, ƀu djơ̆ ih ôh kơnơ̆ng ƀu djơ̆, ñu kơnơ̆ng ƀu ih. Tui anŭn. Ih ƀuh lĕ. Pơdăng tơ Yuan ñu pô, ƀu hmâo phara lắm mơ̆. Ñu ƀu hmâo mơ̆ng tơ ñu ƀơ̆ng mơ̆ng lăng, ñu ƀơ̆ng mơ̆ng Jrai ta mơ̆ng tấn, ñu ƀơ̆ng tơ Yuan mơ̆ng tỉ, lĕ ñu ƀơ̆ng dăng nước ngoài ƀơ̆ng mơ̆ng sen. Pih păng kiăng tĭng tơlơi soh. Thậm chí hơnai ƀing kơtak, dah ƀu trŏ kĭ ñu lŭk čuah đa. Cà phê đa ñu lŭk čuah mơ̆ đa. Tiu lĕ ñu tŭm lŭk asar pơpleh ñu ngă. Kơt anŭn. Anŭn tơlơi hại kơ ñu pô sơrĭ tơ mơnit lăng. Anŭn hơnai arăng phát hiện arăng ƀuh lu hơnai đất nước Việt Nam hơnai ƀu hmâo uy tín ƀơi thế giới tơdah. Leh dơ̆ng tơlơi sĭ mơnia hơnai arăng ƀu rơngiă mơnuih ƀơi kơnưl pơmă bruă hăng tơlơi sĭ mơnia. Yua anŭn ta ruă wê lŏm ta, ta ƀuh tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta hơnai ta rŭng răng ta lĕ ƀuh mă bruă công ty anai hmâo prăk. Samơ̆ ta ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ ta pơ anăp. Tơdah ta hmâo nao mă bruă công ty ñu ăt ta dŏ hơdip mơ̆, yua kơ lĕ ta hmâo pơdai ta kơtor ta. Abih bruă công ty lŏn ih sĭ laih yơh. Anŭn ră anai kơmơi pơđŭng asăp lu ruă wê lĕ. Kiăng ană ƀôn sang plơi pla ta brơi thâo pơñen thâo ƀơ̆ng lŏn ta pô. Leh ta kiă kriê wê lăng sang anŏ ta pô. Lŏn ta pô ta ih blơi dui pla pơblang, pla kơtor, pla ta ih tui ƀơ̆ng yơh. Pơ ih nao mă bruă công ty mơ̆ng ih ñrăng prăk ih nao mă bruă công ty. Pơ tơ ih ruă kă, pơ prăk ih pih mơ̆. Mơnơ̆ng ƀĕ mơ̆ng lŏn ih, ih thuê arăng leh. Leh kiăng ih thuê ih sĭ yơh. Ih mơ̆. Ih lĕ kâo mă bruă công ty anai mă krim blan mă prăk hiam yơh. Mă prăk čang čê čơnăng pral mă prăk yơh. Ƀơ̆ng kơnơ̆ng đŭt mơnơ̆ng yơh. Pơ lŏn ƀu hmâo. Ƀu yơh. Yua anŭn mĕt wa ah, tơlơi mơi pơdah asăp tơlơi ruă ruê anai lĕ lu mơneč hơdră. Ih thâo leh kơ Đảng Cộng sản, hlâo ñu či tlưh, hlâo ñu či djai, ñu ƀu djơ̆ djai ha čô, ñu khŏm tui kơ ană ƀôn sang ană čri pê ta djai hlâo, hrŏm tơjuh. Anai yơh tơ. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ta.